ГӀалгӀай фольклоре дукха тамашийна сакъердаме дувцараш да, царех цаӀ хьоадергда вай. МоцагӀа лоамара ваха хиннав хьунагӀа шийна дахча даккха аьнна. ТӀаккха дахча доаккхаш даггара дика детташ, дахча доаккхаш таташ деш воаллаш ер, дӀа а хеза, цхьа хьун саг тӀавенав йоах цунна. Хьун саг хиннав йоах наькха юкъе дика хьа а дахаш. ТӀаккха лоамарочоа хеза хиннад йоах цу хьун наха хьатӀаваьхке: «Ай, марша воагӀалва хьо», — аьле, саг дӀа мара а ваьле, ший накхах хьаарадахаш дола из тӀехка дика накхага кхаччалца дӀачудахийте, саг виъ вий, цул тӀехьагӀа вуаш хиннав яхаш. ТӀаккха из ховча лоамарочо из акха саг шийна хьатӀа ма венге, из хьун саг хьатӀавена: «Я, марша воагӀалва хьо», — аьнна, из шийна хьатӀа ма венге, «Сабар делахь», — аьнна, соцаваьв йоах. «Хьоца моаршал хетта мукъа вац со, сиха е дазворда деза вала гӀерташ воалл со, сиха цӀенгахьа ваха везаш ва со, со дахча даьккха ваьлча, со дӀакхайкаргва хьога, тӀаккха вӀаший мара лелхаргда вай», — аьнна. «Дика да хӀаьта», — аьнна, дӀавахав хьун саг. Ваьнна дӀаэттача лоамарочо сиха цхьа сом хи хьа а лаха, цогӀа ший сибат дола, шийна тара волаш цхьа саг хьа а ваь, Ӏооттаваьв, ший кетар цунна дӀатӀакхелла, ший кий цунна ӀотӀайийха. ТӀаккха вена ши кулг доаржадаь долаш ваьв цо из хьа. ТӀаккха вена хьун саг, из тхьовра шийна хьалха бӀаргавайна лоамаро ва мотташ цунна: «А, хьавале, мара лелха вай», — аьнна, из ши кулг доаржадаь латтандаь ваха-ваха цунна мара иккха, ший наькхах хьаарадаха тӀехка дика хьедалга ца цунна наькхах дӀачудахийта, дӀаэттав йоах. Цул тӀехьагӀа из дика юха хьадаккха велча, гударгах хьадаргдолча дика хьа ца доаллаш висав из. ТӀаккха цул тӀехьагӀа дӀатӀавахача лоамарочо гӀаж йитта, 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 дика дитта, дуненахьа чӀоагӀа пӀазвалца йитта-йитта Ӏаьржа ваь из хьун саг дӀаводаш хиннав. ТӀаккха: «ЦӀи фуй хьа?» — аьнна, хаьттад йоах хьун сага. «Айса сайна я са цӀи», — аьннад йоах лоамарочо, говза-м лоамаро хиннав. ТӀаккха лоамаро ваьнна дӀавахав: «Ва, орца Дала, боккъала а кӀалхарваккха со», — яхаш, кхайкаш хиннав хьун саг. Из мо бола хьунагӀа тӀа а баьхкачар: «Фу даьд хьона? Хьан йиттай хьона?» — аьлча, «Айса сайна йиттай сона», — яхад. «Ӏа Ӏайха хьайна йитта яр-м тхан дац хьона даа хӀама», — аьнна, баьнна дӀабахаб йоах вож юхе биса хьунагӀа. Иштта да шоана, моллагӀча хӀамангахьа шоаш кӀалдусе, иштта говза хила деза, кӀалвиса мегаргвац саг. Дала ше, уж хьунагӀа-м бакъ мичад, из хала мича хиннаб уж. ХӀаьта цхьаккхача оагӀорахьа зуламана кӀалгӀоддолча хӀаман тӀа нийса ма долда.